Ha'u-nia naran kompletu Jennifer Maia da Cruz. Ha'u-nia naran kompletu Maria Tizia Assunção Viegas Vicente. Ha'u-nia naran kompletu Sérgio Menezes. Ha'u-nia naran Guilhermino da Cruz. Ha'u-nia pozisaun iha ne'e, ha'u hanesan sekretáriu jerál. Di'ak, ha'u-nia naran Guilhermino da Cruz. Ha'u-nia pozisaun iha ne'e, ha'u hanesan sekretáriu jerál. Ami federasaun ne'e foin, ne'e eziste kleur ona, maibé hotu-hotu la iha, ladún iha tempu, entaun seidauk bele hala'o ninia atividade. Iha 2024, halo reorganizasaun, depois foin bele ami komesa ho atividade treinu iha ne'e. Ita-nia fatin seidauk iha, entaun ita uza fatin CONTL ne'e hanesan komesa treinu. Ba oin, federasaun iha planu atu buka fatin ne'ebé mak di'ak liu hodi bele aselera treinamentu ba atleta. Komesa barak ona atleta. Inísiu loos lima, 10 ne'e barak liu ona, mas ohin komesa ema iha interese barak. Kuandu interese barak liután, aban-bainrua ita sei habelar tan ba iha munisípiu. Nia klube seidauk, ita sei konsentra iha uitoan ne'e. Depende ba iha ema ne'ebé mak interese ba modalidade ida-ne'e, foin iha planu atu loke ba halo asosiasaun iha distritu, munisípiu. Bisa, ba agora seidauk. Ita iha atleta ona, atu bele tama ona kategoria atleta nasionál. Iha na'in-rua maka atu ba tuir formasaun iha liur, treinamentu, preparasaun ba iha SEA Games. Maibé, ida-ne'e hein kuandu iha donatur husi liur. Planu ema husi Bangladesh mak halo ona kontaktu, mas seidauk pozitivu. Seidauk, durante ne'e seidauk iha. Ita foin prepara atleta nasionál, prepara ba iha jogu SEA Games. Maibé ohin ha'u dehan tiha ona, kalau iha donatur, entaun sira sei ba treinu iha Bangladesh fulan rua. Depois direta ba iha SEA Games Tailándia. Maibé, kuandu iha ajuda, mas la iha ajuda, tanba governu seidauk iha planu inklui tiru com arco iha modalidade ne'ebé iha tuir kompetisaun iha Tailándia. Seidauk iha apoiu husi governu, husi parte setór privadu sira. Mungkin tanba nia foin eziste, entaun governu seidauk koñese. Mas agora iha planu ida atu tuir de SEA Games Tailándia ne'e ema husi liur ne'e bele ajuda, entaun governu bele koñese eziste tiru com arco iha Timor-Leste. Kuandu iha apoiu husi governu, setór privadu, ninia posibilidade futuru parese di'ak. Tiru com arco ne'e. Atu habelar iha territóriu Timor laran tomak. Federasaun hotu-hotu na'in maka, hanesan aman maka governu. Tanba ne'e maka ami federasaun hotu-hotu, la'ós ami de'it, para federasaun hotu-hotu, mas presiza ajuda infraestrutura. Liuliu fatin, depois ekipamentu rama ho ninia arku ne'e, para bele habelar iha fatin-fatin. Agora daudaun ho ita iha de'it standar ne'e tolu, ida aat ona hela rua, depois ida ne'ebá atu hanesan sira foin komesa inísiu ne'e. Momentu ne'e treinadór ida husi Portugal mai ne'e, nia lori neen. Agora nia rua ninia tali aat ona hela haat. Entaun ita iha standar rua ho ida modelu ida ne'ebá haat de'it. Difisil ita atu habelar wainhira ninia ekipamentu la iha. Tanba ne'e mak ami presiza suporta la'ós husi governu de'it, parte setór privadu, sira bele apoiu liuhusi sira-nia papél ida, corporate social responsibility. Kuandu sira bele ajuda federasaun ha'u hanoin bele avansa lalais. Planu ba oin ne'e, kuandu ekipamentu kompletu, ami atu halo asosiasaun iha munisípiu-munisípiu. Hodi eziste asosiasaun munisípiu, foin ita bele halo buka atleta ne'ebé mak ho talentu no dixiplina aas. Tanba iha ne'ebé de'it, kuandu ita iha motivasaun, maibé la suporta ho dixiplina, difisil atu dezenvolve atleta nia an rasik. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran kompletu Jennifer Maia da Cruz. Ha'u-nia naran kompletu Maria Tiji Assunção Viegas Vicente. Ha'u-nia naran kompletu Sérgio Menezes. Ha'u-nia naran Guilhermino da Cruz, ha'u-nia pozisaun iha ne'e, ha'u hanesan sekretáriu jerál. Ha'u-nia naran kompletu Jennifer Maia da Cruz. Ha'u nu'udar treinadora iha Federação de Tiro com Arco de Timor-Leste. Preparasaun ba atleta foun sira-ne'e, primeiru ami sei fó introdusaun badak ida kona-ba saida mak tiro com arco no Ami sei fó nia téknika, oinsá tiru ho loos, ita dala barak ita hatene saida mak archery. Maibé ita la hatene oinsá nia tiru ho nia rules, ou saida de'it. Entaun ami hanorin iha ne'ebá oinsá tiru, oinsá hamriik ho loos. Atu tama ba etapa tiru nian, ami sei halo ezersísiu hanesan akesimentu, hamanas sira-nia isin wainhira atu pratika. Tanba archery ne'e mós nia pratika ita-nia isin, ita uza forsa husi isin, ruin sira-ne'e. Entaun ne'e konsekuénsia boot ba sedera, hanesan ne'e sira-ne'e. Entaun primeiru ami tenke fó akesimentu, depois ami koko sira-nia mira, sira uza matan ida ne'ebé, no liman kaer arku ne'e hanusá, oinsá nia tiru rasta sira-ne'e. Nah. Depois, semana-semana ami sei haruka ezersísiu liuhusi grupu WA, hanesan ne'e sira-ne'e, atu atleta sira mós labele lakon sira tempu, sira bele halo ezersísiu iha kampu, bele mós iha sira-nia uma. Difikuldade mai ha'u, primeiru tempu, atu fahe tempu ne'e araska, maibé konsege bele fahe. No ba atleta sira, wainhira sira mai semana ida mai, semana ida la mai, ou tuir-tuir hela de'it hanesan ne'e, entaun halo ami treinadór mós sai hanesan lakon vontade atu hanorin sira no fahe saida mak ami iha. Sin, ami iha tékniku maibé husi hamriik, ita-nia hamriik ne'e tenke pozisaun ain ho kabaas ne'e, nia distánsia ne'e tenke hanesan. Ita sejajar ho bahu, atu nune'e ita labele bokang-bokang wainhira anin huu ita. Nah, no ita primeiru tékniku Korea nian. Ita hi'it hanesan ne'e tiha, mak ita keker kedan, haree kedan uza hanesan ne'e, depois rasta mai ne'e husik kedan. Kuandu iha Amérika sira-nia tékniku, sira rasta, langsung rasta tiha mak haree target tu sira husik liu. Hanesan ne'e. No, ha'u hakarak hanorin atleta sira tuir tékniku husi Korea sira-nian tanba ne'e mais fasil no ema komprende lalais. Primeiru, ha'u tenke pasiénsia ho ha'u-nia atleta sira ne'ebé iha difikuldade duni ba sira-nia problema, tanba ita pratika archery ne'e la'ós de'it kona-ba forsa isin nian, maibé kona-ba oinsá ita kontrola ita-nia hanoin no ita-nia isin atu arrow ne'e to'o duni iha sentru de target ne'e. Ho difikuldade ida tan mak ami-nia fatin seidauk hetan. No ami agora uza de'it komité nia fatin kotuk ne'e hodi pratika ba semana ida dala ida. Ami agora presiza loos fatin maibé seidauk hetan. Ha'u nu'udar treinadór Federasaun Tiru com Arco de Timor-Leste, husu governu sira-nia ajuda ba ami-nia fatin foun ka ajuda buka fatin ba ami atu pratika ami-nia treinu ne'e, para ami bele treinu semana ida dala haat ou lima sira-ne'e. Lae, ami treinu iha Komite Olímpiku nia fatin ne'e ami semana ida dala ida de'it. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran kompletu Jennifer Maia da Cruz. Ha'u-nia naran kompletu Maria Tiji Assunção Viegas Vicente. Ha'u-nia naran kompletu Sérgio Menezes. Ha'u-nia naran Guilhermino da Cruz. Ha'u-nia pozisaun iha ne'e, ha'u hanesan sekretáriu jerál. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Sérgio Menezes, ha'u estudante. Ha'u gosta hili desportu ne'e tanba ida parte ida halo ita kontente, halo mós halo ita hanesan olahraga. Modelu hanesan olahraga halo ita kontente, mak gosta mai. Uluk foufoun, sente difisil. Bainhira treinu, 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 to'o fulan ida rua tolu hanesan ne'e sente fasil uitoan mai. Sente kontente tanba treinu hamutuk ho kolega sira ho vise koordenadór ou koordenadór ou treinadór ho kolega sira seluk. Antes haree ba kondisaun de'it, se la tama eskola bele mai ne'e ko tuir harseri. Lala'ok desportu bele. Ha'u-nia naran kompletu Jennifer Maia da Cruz. Ha'u-nia naran kompletu Maria Tiji Assunção Viegas Vicente. Ha'u-nia naran kompletu Sérgio Menezes. Ha'u-nia naran Guilhermino da Cruz. Ha'u-nia pozisaun iha ne'e, ha'u hanesan sekretáriu jerál. Ha'u-nia naran kompletu Maria Tiji Assunção Viegas Vicente. Agora daudaun ha'u nu'udar estudante ida iha Universidade Nasionál Timor-Leste, iha Departamentu Direitu Jerál. Em primeiru, ha'u kolega mak bolu ha'u atu mai tuir desportu ida-ne'e, nia bolu ha'u tanba ha'u la iha atividade seluk atu treinu iha ba área desportu nian, hodi nune'e ha'u tuir archery, hodi aumenta ha'u-nia kapasidade iha desportu nian. Di'ak ba ekipamentus nian, husi federasaun rasik mak arranja nia alat sira hodi ami bele treinu. Tanba iha Timor ema seidauk fa'an ekipamentu sira-ne'e. Ha'u sente kontente tebes, ha'u bele enxe ha'u-nia tempu mamuk hodi hala'o atividade. Ya, desportu ida-ne'e difisil uitoan. Baibain ema hanoin dehan treinu tiru com arco ne'e fasil, maibé tuir ha'u-nia esperiénsia rasik katak ida-ne'e la fasil. Tanba ita tenke tuir regras no nia maneira atu tiru hana sira-ne'e. Ba ha'u ida-ne'e la fasil. No ida-ne'e públiku ba ema hotu-hotu, se karik ema ne'e iha vontade atu tuir atividade refere, se kuandu nia dedika duni nia an hodi treinu, entaun bele improve lalais liután. Ya, maneira ha'u fahe tempu, tuir ha'u-nia oráriu, ha'u nu'udar estudante ida, ha'u-nia aula, oras de aula nian iha dadeer, husi segunda to'o sesta, nune'e fim de semana, ha'u iha tempu mamuk hodi bele tuir atividade refere. Lala'ok desportu bele. Di'ak, mai ita hatene saida equipment husi tiru com arco nian. Primeiru, ida-ne'e naran receiver, ida-ne'e mai de'it ne'e. Ida-ne'e receiver, ida-ne'e limbs. No sira-ne'e tau hamutuk sai bow. Tali ida-ne'e nia naran string, no nia funsaun atu ita rasta hodi tau flecha. No ida-ne'e naran finger tip, no ida-ne'e nia naran arrow. No ida-ne'e arm guard, nia uza hodi proteje ita-nia liman, ida-ne'e uza hodi proteje ita-nia liman fuan. Primeiru ita hatene lai, ita-nia matan ida ne'ebé mak domina atu hodi haree ba target. Tuir ha'u nia, ha'u uza matan karuk hodi keker nia. Nia pozisaun, ita-nia ain ne'e tenke hanesan ho kavas. Tenke hanesan ho kavas, tenke lurus. Depois, primeiru ita foti arrow, tau ba bow. Depois rasta. Kuandu nia sai liu ba leten, entaun ita setel ba leten. Se nia arrow ne'e ba leten, entaun ita setel ida-ne'e mós ba leten. Ida-ne'e ita hanaran side. No nia ida-ne'e sempre iha laran. Lala'ok desportu! Bele!